Hi! Ako. Sabi mo dali, Marik. Marik. Sabi mo. Hi! Sabi mo, hi, kuya. Sabi mo, kuya. Kuya. Ate. Daddy. Ate. Dali, sabi mo. Daddy. Hi! Mo, Kuya Botok. Kuya Botok. Ano ka? Ayaw mo po nito. Sino ba? Pao? Ha? Naligo na si Lolo. Ikaw ba eh? Yeah? Hindi ka pa naligo. Hindi ka pa ng toothbrush. Oh. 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 Toothbrush ka na? Ano po? Right? Oh. Ligo na. Yeah? Sabihin mo na kay grandma. Ligo na. Dali. Yeah? Dali. Ako na rin. Ako. Sabi mo, Nene. Mari! Dragon! Takot mo, Ti. Sabi mo, hi. Hi! Hi! Hi. Ganito, kiss, kiss. Kiss. Sabi mo, kiss. Flying kiss. Sabi mo. Sabi mo. Flying kiss. Lala! Eric. Marik. Kumain ka muna ng cupcake. Marik. Kumain ka muna ng cupcake. 2 minuto na to. Ay! Ikaw sumunod ka. Ka pa. Marik ko. Sabihin mo. Thank you. Wow! Hi! Bye. Bye! Bye. Ah, kiss. Sinampay dito na. Mata. School yung malapit. Kiss, kiss, kiss. Okay si Mami. Okay sa ko. Wala. Hi, Kuya, Ate. Kuya Botok. Pa!